hnoi yie mbuo daaih nyanc haaix nyungc? MK nyanc naaiv nyanc nyei dorn. MK naaiv nyanc nyei dorn. Faam aac, faam njiec aac, ih hnoi zanc meih nyei nyaam dorh jienv yie mbuo daaih nyanc MK wuov naaiv. Meih nyei gapv nyaam dorh jienv yie mbuo daaih naaiv Robinson, daaih nyanc MK Sukiyaki. Haaix nyungc? Naaiv daaih benx hnaangx nyei saah? ผ่าน Faaux yietc dauh duqv saah? Ninh mbuo nzueic nyei, mbuo nqaapv fangx aqv. Naaiv gu'nyuoz oc, Robinson gu'nyuoz oc. Mbuo nqaapv fangx. Yangh oc. Ga'naaiv saa nziaauc daaih ih hnoi mbuo daaih naaiv wuov กรุงเทพมหานคร. Taux gu'nguaaic nyei gaax naaiv ninh mbuo nyei wuov Robinson nyei mall, gaengh koiv. Barbecue. Lungh ndorm nziouv haic, janx gaengh toi nor. MK. O, ni nqaamv aac. Dangh deix nqaang taux naaiv nqaamv bung gauh nzueic deix nor. Naaiv maaih ziex nyungc food bakery wuov. Inside the mall. Mbuo ziux deix naaiv nyei, Janx-Taiv deic-bung nyei wuov mall bun meih mbuo mangc oc, mienh muoz. ราคาเริ่มต้น 159 บาท เนี่ย ไม่รู้ อ่านเฉยๆ Robinson, Robinson Mall. Lorz nyungc mbuo. Maiv ni. O, yie mbuo ga'naaiv yie mbuo taux huaav mv baac yie mbuo faaux jiex Oroville nyei, yie mbuo mingh zorqv yie mbuo cie naaic nyei. Maaiz hnyouv bun gauh fai? Ninh oix zuqc maaiz bun yie. Ninh ôn nyaanh daaih oix longc aqv. นี่ เอาเลย เอาเลย เดินตามสบาย เนี่ย อันนี้ก็สวยนะเนี่ย อันนี้ นี่ก็สวยนะ เอาไหม โอเค มา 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 ตามมา ตามมา Naaiv njiec maengx niaa. เอา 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 เดี๋ยวลง เดี๋ยวไม่ลงทางนี้นะ ไม่ได้เลยนะ เอา เอา Mangc daaih haaix nyungc sie gaux maanc mingh maah. Laengz zingh dorn nyei hnangv. Laengz zingh dorn fai jangx. Maaih nyei sai. Namx zuqc ga'nyaam. Yie nongc naaic zuqc i norm X caux jienv L. XL. Thailand sai caux mbuo horpc maah nieh. Good. Ô, ninh naaiv camv jienv naaiv lorngx. Ok, horpc aqv. Nzueic nyei. Nzueic nyei fai yie gorngv naaic. Nzueic naaiv maaih nanv jienv. Ok lorqc, yie ziux jienv nyei, yie ziux jienv fangx nyei. Ninh mbuo daaih lorz lui-houx nor mangc gaax, lorz duqv horpc ninh mbuo nyei size nyei fai. Janx-Taiv nyei size caux mbuo size naaic mv fih hnangv. Ninh mbuo nyei XL naaiv yie mbuo bung naaic L hnangv. Gorngv ninh mbuo nyei L naaiv yie mbuo nyei naaic benx M hnangv nyei. Gengh horpc deix juaiv huaav deix ni, ninh zuqv jienv ni. Ni. Yeah, this side, right here. Right here. A lot. นี่ ไม่ชอบเหรอ ไม่ชอบแบบนี้ อะไร Right there, fitting room. เนี่ย หลังกระจกตอนนั้นเนี่ย Yeah, fitting room. ปิดไปแล้ว ไม่ต้องฟิตแล้ว ปิดไปแล้ว ไม่ต้องฟิตแล้ว โอ้ ดูว่าสวยไหม ชอบไหมล่ะ Ih hnoi nyei clip se mbuo daaih shopping hnangv oc. Shopping day ga'nyaam dorh jienv mbuo daaih shopping. Mv maaih, wuov, haaix nyungc ih hnoi nyei clip se shopping hnangv. Mangc naaiv กรุงเทพ naaiv เซ็นทรัล nyei ninh mbuo nyei ห้างสรรพสินค้า The Mall, The Mall บางกะปิ. Dorh ninh mbuo daaih shopping hnangv ih hnoi. Haaix dauh dongh wuov oix mangc shopping, oix hiuv fai lui-houx hnangv nor fai haaix norm dorngx maaih lui-houx nzueic nor, meih mbuo mangc norm clip oc. Norm clip se special nyei shopping nyei clip hnangv oc. Mall maaih ziex nyungc nyei lorqc. กระเป๋า yaac maaih. Daaih mbuo aengx faaux gu'nguaaic ziux deix gu'nguaaic bun ninh mbuo yietc zungv mangc oc naaiv. Yie naaiv wuov norm mall yaac Robinson, Robinson Mall naaiv, naaiv maaih ziex norm mall lorqc. Daaih mangc gaax yie mbuo maaih ziangh hoc gaux naaiv daaih mingh ziux camv deix bun meih mbuo mangc. Gorngv maiv maaih ziangh hoc gaux naaiv meih mbuo ganh nzuonx daaih mangc oc. Aa, faaux gu'nguaaic mangc gaax maaih haaix nyungc. Gu'nguaaic maaih กระเป๋า. ได้แล้วเหรอ ยังไม่ได้อะไรเลย มาซื้อกระเป๋าจะไปไหนเหรอ ซื้อจะเดินทางไปที่สหรัฐ จะ买กระเป๋านั่นก็เลือกเลย เอาอันนั้นแหละ Ziangx ga'naaiv aqv mbuo. Bye bye loh. Ih hnoi yie mbuo daaih nyanc Yaki Suki. Nyaam dorh yie mbuo daaih nyanc oc. Faam aac, faam njiec mangc gaax naaiv haaix dauh zieqv duqv yie fai naaiv meih nyei nyaam oc, dorh jienv yie mbuo daaih nyanc. Gauv aac, mangc gaax naaiv haaix dauh, mangc gaax dauh sieqv naaiv haaix dauh oc. Bun ga'faam mangc gaax dauh sieqv naaiv zieqv duqv nyei fai oc. Ih hnoi ninh mbuo ga'nyaam dorh jienv yie mbuo daaih nyanc Yaki Suki nor. Meih mbuo luoqv hnangv zeiz. Luoqv naaic mbuo nongc oix jeic hnangv lorqc, meih nongc oix junc nor, luoqv daaih ninh junc. Norm saah? Mbuo nyei order naaiv oc. หมดเวลา Ov, ninh nyei norm kuv nyei mangc daaih naaiv. Mbuo nyei jiu, norm. Naaiv nyanc Yaki Suki hnangv nor oc. Jiem-jiem hluqv nzoih. Nzunc bungx douz hiaangx duqv. Ov, mangc daaih kuv nyei ninh mbuo zoux daaih. Yangh norm bun wuom mbueix ndaangc. Huv nyei aqv. เบาๆ หน่อย Kuv nyei fai kuv. Mangc gaax kuv oc, naaiv mangc daaih. Maiv qiex, naaiv daic mingh lorqc, maiv qiex lorqc. Maiv qiex naaiv dingh tiux loh mbuo hluqv naaiv. Mv ceng nyanc liuz daaih faaux i pauh lorqc. Faaux ziex pauh mi'aqv. Daaih gau faaux ziex pauh nyei. Ok lorqc, mv dauh gauh faaux zoqc deix, mv dauh zuqc nyanc camv deix. Ga'nyaam lorqc gauh zuqc nyanc camv deix. Yie duqv 78 pauh nyei. Yie daaih gorngv meih i suei ninh nyanc niaa. Dangh ninh gorngv haaix dauh suei naaic, haaix dauh zuqc maaiz naaic. Suei, ninh daaih hiuv duqv ninh hingh, ninh daaih gorngv haaix dauh ga'aiv, haaix dauh ndortv naaic. Ninh mv zeiz gorngv hingh. Yaki Suki, doz nzengc aqv lauh. Doz nzengc aqv. Mv baac daaih siepv naaic. Duqv nyanc nyei. Ok. ถ่ายรูปก่อน มาดูนี่ ถ่ายรูปก่อน Ninh ganh daaih oc naaiv. Norm ga'naaiv ninh ganh daaih oc. Ninh daaih ninh mbuo zoux daaih. Zoux daaih ทันสมัย haic oc. Ganh ninh ganh mingh lorqc, mv zuqc maiv mienh fongv oc naaiv. Bye bye. ไปแล้ว Naaiv mbuo nyanc Yaki Suki oc. Kuv haic oc naaiv. Mangc ga'naaiv caeng oc naaiv. Sin daaih. Gaax caeng njang aqv. Buo bienh fai mbu'ziex bienh doz jienv nyanc. Buo bienh lai beu lorqc. Gaengh beu lorqc zungx. อร่อยไหม อร่อยมาก Maaih ndunh ga'maeqc. Ninh taux naaiv. Laaix lorqc. Yie mbuo nyanc suki. Yie mbuo nyanc dongh maiv zei nyungc. Daaih loh daaih ov, ninh goiv jauv mi'aqv. ไม่มาทางนี้แล้ว Yie mbuo nyanc ziangx loh, bye bye aqv. Bye bye, nyanc ziangx loh yie mbuo. Bye bye loh. Bye bye, nyanc ziangx loh, nzengc haic loh. Mbuo ziangx aqv, shopping ziangx aqv. Mv gaengh fai? Mangc daaih ziangx oc, cuotv aqv. Shopping ziangx loh. Bye bye. Bieqc loh jorm haic. Ga'nyaam aah, aengx gaax meih zoux liemh mangc, meih gengh mangc mv duqv zuqv. Liuz kuangx ga'naaiv mangc, bieqc yaac mangc, cuotv yaac mangc hnangv oc. Nduov zuqv oc. Cuotv gau dorngc gaengh, cuotv dorngc gaengh cie yiem haav go haic. Yangh ga'nyiec jorm haic maiv oix yangh. Ninh mbuo nyei hnangv, cie yaac maaih mingh gaax, cie yaac camv. Naaiv gu'nyuoz naaiv maaic cie haic. Shopping nyei hnoi oc mienh muoz. Mv dauh duqv oix shopping wuov naaiv gan jienv mbuo daaih mangc oc. Deix aqv, mv nzunc naaiv cuotv dorngx aqv. Mv dorngx aqv saah? Eix loh, mv dorngx loh. O, gu'nyuoz haaix laangh nyei cuotv daaih mv zeiz oc. O, mangc cuotv ga'nyiec buatc laangh, mv baac cuotv daaih naaiv mv laangh oc. Kaav deix yuoqv mangc loh naaiv. Shopping baac loh nzuonx loh ninh mbuo. Dangh mbuo zuqc mingh maaiz norm faang saah? Bye bye oc mienh muoz aac. Bye. Ninh mbuo nzuonx loh. Yie ganh nzuonx yie naaiv nziaauc. Ninh mbuo maaic cie wuov, cie yienh nyei dorngx, zorc cie nyei dorngx. Aa? O. Bye. Daaih mbuo jangv hnoi hmuangx daaih dorh yie oc. Bye. Bye bye. Ninh mbuo mv longc yie taux naaiv mingh aqv. Mangc gaax ninh maaiz duqv haaix nyungc. Mingh ndaangc oc. Mbuo mingh ndaangc aqv oc. Bye bye. Maaih deix mbuo daaih mingh haaix ndau, wuov maaih dorngx nzueic mbuo daaih ziux oc, bun meih mbuo mangc oc.